Move yuhself. Man seh him want 1700 for a bumboclaat ticket. Move yuhself from here. Weh him want, Jamaican money? Cyaan want USD. Man lost him mind inna di bumboclaat jail system. Him call himself world boss. With all the things that I've said, I'm not hearing the vloggers highlighting. When I asked Kartel to do a video bigging up God and tell the devil fi suck him mother, or seh battyman devil, or pussyhole devil. Devil is a battyman. The devil is a pussyhole. Go suck yuh mother, devil. Sangany son dis a talk. Sangany from the heavens. What I said, I mean it. You know, my godly brother, Vybz Kartel, to come and do a video. Kartel, yuh know seh yuh just like yuh father. Di man weh come fi kill mi, by time him press dat trigger, lightning strike him, man. Mi a tell yuh. Touch not the Lord's anointed. Welcome to Lionfoot TV, at the right place, so don't go nowhere. Please like, subscribe, and don't forget to hit the bell. Blessed love and greetings, my viewers and subscribers, kings and queens, lion and lioness, big up unu self. Welcome to Lionfoot TV, you know the man of peace. And as usual, mi always a set the violence off the streets. Yes, man, in this episode, we have Vybz Kartel under attack again. You have a brother from America a bun out Kartel, 'cause him a seh him a charge too much for the upcoming show inna New York, one part of Brooklyn. So he's not happy with the price. You know what I mean? Seem like how some people were complaining with Freedom Street. Zeen. And we also have DJ Magnum again speaking out, this time in a more calmer manner, but he's addressing and exposing and highlighting Vybz Kartel again. Mek unu hear wah gwaan pon wah gwaan, but before that, we want unu check out that song, you know, Reverse the Curse, you know, 'cause you know we a reverse the curse. Send it back to the sender, you know? Yeah, man. Reverse the curse, God, reverse the curse, you know. Reverse the curse, please, reverse the curse, you know. Reverse the curse, I beg you, reverse the curse. Turn it back pon all a who a do the evil works. Father God. Yes, man, reverse the curse. Send it back to the sender, you know. Anyweh it a forward from, send it right back. Who God bless, no one curse. Anyway, hear what the brother yah seh to Vybz Kartel on his upcoming show. Move yuhself. Man seh him want 1700 for a bumboclaat ticket. Yo, my cat. When him talk bout him want 1700 for a bumboclaat ticket. 1700 US? Wow, Jah Jah. Fi a ticket? Move yuhself from here. Weh him want, Jamaican money? Cyaan want USD. Cyaan want USD 1700 for a concert in Brooklyn. Man crazy. Man lost him mind inna the bumboclaat jail system. Him call himself world boss. Him really think him the world boss. Yeah, man. 1700 for a bumboclaat ticket to a concert. To a concert, man want 1700. Mi inna the cat. Mi inna the cat. Cyaan get to that. Move yuhself. Okay, my viewers and subscribers, let me know if you would pay that 1700 to go and see Vybz Kartel in Brooklyn, New York. Well, I won't, I wouldn't, you know what I mean? Well, right now I'm vlogging right now from New Jersey. I'm currently in the States with my mother and my brother. Yeah, man, but my cousin ask mi, she seh she a Yankee still, and she seh she a go, you know, 'cause she love her stage show. Yuh see mi? But she ask mi if mi a forward with my wife, and when she tell mi the price, mi seh, "No, sir." Yuh see mi? I rather use that money, do something positive, or put it inna my musical career pon some promotion, yuh see? But let me know if you would pay that money to go and see Vybz Kartel. Zeen, each to their own still, yuh see mi? Alright. Moving on now, next, DJ Magnum again, speaking out again against Vybz Kartel. Yeah, wah gwaan? It's not going to work. You cannot distract me. Very simple and plain. With all the things that I've said, I'm not hearing the vloggers highlighting. When I ask Kartel to do a video bigging up God and tell di devil fi suck him mother, or seh batty man devil, or pussyhole devil. I guess at that time, mi did kinda, I was upset. And like di vloggers dem seh, a madman. Mi have mental issue, all kinda things. But mi cyaan blame unu. 'Cause as far as I can see, unu cannot tell di difference from a man and a woman, blessings from curse, God from di devil. But I'm gonna do something before I get in to my verdict tonight. Yeah? Everybody pay attention. One hand on my heart. Next one inna air. This is Darrell Kester Romeo, DJ Magnum. God is the greatest. I love God and I serve God. The God from the heaven. The God who is there to dismantle the devil and his dark side army. The devil is a batty man. The devil is a pussyhole. Go suck yuh mother, devil. Sangany son dis a talk. Sangany from the heavens. What I said, I mean it. Well, nuff a unu cyaan do dat. 'Cause unu nuh have no protection like mi, so demons will lick unu chit quick and fast. So unu cyaan do dat. But yuh know who can do dat? Godly people like me and Kartel. 'Cause I'm a godly man. Kartel is also a godly man. So I did my part, and I'm waiting on my godly brother, Vybz Kartel, to come and do a video. Kartel, yuh know seh yuh just like yuh father. People a go cry. Jamaica. Yeah, some people a go see mi and seh, "Come, youth, youth, youth." And mi nuh want nobody praise mi, unu praise God. Don't praise man. I'm just a messenger doing my job. Di man weh come fi kill mi, by time him press dat trigger, lightning strike him, man. Mi a tell yuh. Touch not the Lord's anointed. Mi see dem put a video wid one. Ask dem bout di video, bout di man weh do di video. People know. Lies. Lies. If mi drop a song right now, unu woulda come tell mi, "Oh, a clout and him use di World Boss, and him want, him dis, and him," people, no. Look pon mi, people, a Magnum. Don't mi look like mi have a life? Look, come on. Mi inna mi hotel room, people, mi a tour. Look, people. Yuh feel mi a go tek time out from dis fi come do dis fi clout? Mi see Guyanese turn dem back pon mi. A man weh stand up fi di country. Mi win so much a Clash a Guyana, people dem cyaan find people fi kill mi. A mi name Speech God. And di same people who mi stand up for a bring mi down to di worst. Mi nuh see none a dem a stand up fi mi. Mi haffi talk fi miself. That's why when I speak, I only speak the truth. Mi nuh speak lies. I said I'm the messenger. No one never took time out to test me and ask me a question. Mi go pon one TikTok live earlier just now fi test dem. And those are the people from Gaza Nation. Dem deh yah work hard because di truth wake up. Mek Kartel come seh something. All I need Kartel to do is that video. Kartel would never do that video. Kartel know him father nuh ramp wid him. And when him get the army of demons, him feel him powerful and him nah listen. And him father instruct the same army of demons to place him in prison. Him would not diss the devil. Kartel not even like Winford Williams. Because the last interview, Winford bring the truth to him door like pizza. When him start drink the water, what yuh sell, soul sell? I know what yuh sell, soul. And I can answer that. Why yuh feel him go up a Nightly Fix and big up Nightly Fix? How do I know these things if I'm not the messenger? Why yuh think Joe went on stage first? Because Kartel never like on stage, 'cause him have the devil tattoo weh him nuh want nobody ask him about. Why yuh think Kartel tek so long fi go up on stage wait at the end? 'Cause Joe mek him know, yo, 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 yuh haffi go up on stage fi sell the show, 'cause mi haffi get back mi money. And him deh deh like hypocrite. And Winford could, why Winford nuh ask him about the devil this time? Because him mek it known him nuh want. So people, these things that I'm saying is nothing. And mi seh this because mi tell dem seh nuh play wid mi name and dem do it. So after this video, mek dem play wid mi name again and mi a go go depths into things, 'cause many things I have to speak about. Many answers shall be given. My viewers and subscribers, that's the end of the show. Let me know what you think in the comment section if you feel like doing so. For now, I'm out. Not another word out of me mouth. The curse, I beg yuh reverse the curse. Turn it back on all a who a do the evil works. Who be a work a gyal, yuh can't stop mi ting.